Molweni bethuna Dash nezidashakazi. Injani namhlanje? Ndinqenqile apha kwadadobawo eGugulethu. Udadobawo apha undibalisela balisela intsomi eyinyaniso ke because yenzeka kuye. So xa ndimamele elibali lakhe mandithi njoba ndikumane kungena abantu uyaqonda indlebe mosi isisifebe uyaqonda unokuva ngelinye ixesha uyaunderstand phaa naphaa uyaunderstand because ndinokuthethela phezulu umoya uphakame ngelinye ixesha uyaunderstand khe kube nzima udontsa fundini ufumana eyi azizinto kufuneka uphakamisa ilizwi uyayibona ke mos heyi so bekufike ke ngoku omnye umntana apha maningathi umntana kodwa ke umsemva kum but ke ayingomntana ntombi noko noko bekubuhlungu mani umamela ibali lakhe andifuni ulibalisa ke because ise-sensitive kuye but ndizamela into yokuba abantu mabawoyike mani amanzi masiwahlonipheni amanzi masiwoyike amanzi ezaa nto sikhule zibaliswa ngabazali bethu ezenzeka emanzini sanucinga uba zisenzeki ku-dangerous emanzini uyeva uyabona lo muntu ebelapha ibali lakhe lingumntu ozenza igqirha uyayiva laa nto umntu ukhulele kule lali waze walahleka ukulahleka ke kuba ngumntu ohamba esithubeni uyaunderstand kokwabo yifemeli yamagqirha uyaunderstand wahamba apha esithubeni hamba namagqirha wafunda into zamagqirha obviously zange kokwabo wawiselwa bhokhwe abakho mntu uyaziyo ibhokhwe yakhe but unezadlokolo unento yonke uyayiva so ubhuti ke uyathwasisa ke so elibali ke la mabali ndiza nawo aya apho into yoba zimasikisi izinto ezenziwa ngabantu ndizibuza into yoba aboyiki kusini na yeva so udabawo ke ngoku undibalisela ke yena into yakhe yamehlela yabo ndizamela into yoba nibe terrified bethunana njengoba nizawulala ndifuna nilale umntu wenamanwele uyayibona uthi udadobawo wathi ukhulele ezilalini mos phaa kulaa lali yethu uthi ke ngoku umakhulu wakhe wayengumntu ostrict so uthi ilanga litshonile ilanga yena ke wayebukhwenkwarha khula noodada bam bukhwenkwarha ulibele ezinkomo kuyoluswa phiphi uyaunderstand latshona ilanga engawakhanga amanzi wafika kokwabo qonda heyi makabaleka ayokha amanzi acele ke omnye umfana wasenext door sesiyamazi ke ngutajuks ngomnye utata wapha ekuhlaleni usandosweleka utajuks amkhapha ayeke bahambe ke xa efika emzini omkhulu emlanjeni uthi kwakukho ifama ke yama-orenji ngaphesha komlambo ityhumi yakwahaweni uthi ayenokuwa ke la ma-orenji ukuwa kwawaqenqelekele apha emanzini bawafumane ngolo hlobo uthi ke ngoku uthe esiza walibona eli orange lingathi liyamkhawulela uyabo beke iemere phantsi wangena uyakwazi udada mos uyayazi abantu basezilalini wangena epha emanzini uba eyothatha eli orange uthe xa esithi isandla uthi wathi xa esithi thixo intloko yomntana omlambo yeva ndibuza mna njani ibe orange because kaloku wena ubone i-orange so ithi loo nto leyo le nto i-orange uthi i-orange inoba kaloku inoba yi-albino yapha yeva uthi ndathi ntla uthi ndaqonda uba oko uba ndingawabonanga amehlo ayo kodwa lusana ulu uthi ndaphinde ndayithi andathetha andaskrima uthi ndanyoshoza ukuqubha uphumela uthi ndathi hlasi uba andizukwazi uphuma ufike ekhaya amanzi ndingawaphethanga uthi ndathi emanzini ukha uthi kangoba uyiphakamisa iemere yandibetha xa undibonisile siva azibona mos ii-emere zisharp ilaa nto i-bottom edge yakhona uthi wayesophisa unyuka apha ndizama ukuthi into zomlambo bethu naye azibobuxoki
Yeva, mna benzanondibalisela ibali apha into yoba wakhe wavala umlambo ndiyokhupha umhlekazi sitye amafutha sitye inyama ndifukamisile into erongo ke senje I'm not proud but ke yenzeka. So wade wavula ke emveni kokunqula ke sithandaza ndithi kuwe lo mfana ndandinaye ugamakhulu singenile ke mosiba understand sikoza umhlekazi lo ugama ke ngokundibambisile uzondibambisa ibhekile ndizawuxhoma ibhekile phezu kwentloko yomhlekazi apha emanzini phakathi ndiyixhoma ibhekile apha ngaphantsi kum ndiyeva uba kuntsumtsum mani uyabona andimanga matyeni andimanga santini uyaunderstanda kuntsofontsofo kule nto ndime kuyo qha kuba uyabonakala uba bekufukanyisiwe apha before thina and aba bantu bekusetyenziswe nengca yabona laa ngca inxopho xa belo bhomo ke babelenzile elo thondo lalifulelwe nangengca uyaunderstand ngobuxeleki babantu ke enye ingca ithe apha ngaphandle enye mna ndithathe uba inoba igalelwe apha emanzini so yiyo lesime kuyo obu buntsumtsum obu andinaxhala laa nto sisebenze ke sigqibe ke siphume nomhlekazi aba ezawuqatywa ke uyabona awuzuzazi into zamagqirha xa siphuma nomhlekazi lo bendincedisa ugamakhulu athi ugama andikrwece uyabo xa endikrwece andikhombe phaa heyi nantsi into ishape isuka kulaa ndawo besime kuyo it looks like a log but why is this log moving right under the water? Why is this log moving? We never sasaqonda like yabona i-sign language into yoba okay chomi let's go masambe you understand kangoba indlela ndikhumbula uba ndayiboleki indlela semka sakhweza ubheka ententeni le besihleli kuyo sazoyithetha ufika kwethu ekhayeni siyixoxa sobabini. I don't think sababalisela abanye abantu befondini inoba ibinto nabanqomla ndithi fondini andifuni noyi-imaginisha but ingqondo yam yandixela uba ngumhlekazi lo ngumnikazi wendawo uyazibona ezani. Can you imagine like anything could have happened for that matter yava kanti kukho umhlekazi ndike ndangumhlala eRhini mos ndingumphangeli eRhini umhlekazi phaa ukwanda I hope uyazimamela iividiyo zabo ukwanda ubalisa isitori apha into hey sakhe sathunywa apha ligqirha laa nto uba igqirha lidingwe emzini uyabo lona likhokelisa abahlekazi lizawulandela mva uyaunderstand uthi ke nyhani ke sihambe ke uyaunderstand umama uzawulandela so bahambi bayonkqonkqoza bengabahlekazi baxelelwe mos ligqirha into abayoyenza phayana netyala bazalixoxela ke bayoxoxa ke baxoxe fine ngengomso ke ngoku igqirha lifikile liyohlwayelela xa lixoxa igqirha alixoxi le nto ibixoxwa ngabahlekazi you-understand igama lomcimbi selinelinye igama ayiyo le nto ebithethwa ngabahlekazi ikhaya liyabuza ebethu nani kanye nithi senza ntoni igqirha lenu lithetha le nina benithetha le ithini nale nto eva uthi ke ngelaa xesha ibhekile iyantanda phezu kwamanzi ayiditshone iyajayiva phaa phezu kwamanzi uyabo ithe isajayiva ibhekile injalo uthi kwathi thush kwathi vumbululu intloko eneedreds phantsi kwala manzi yathi hlasi isandla usibone uyaunderstand thatha laa bhekile yagqaywa kubo njengoba beme uyaunderstand apha enyeleni yamanzi kwathi ubaleka wonke umntu uyayiva ke ngoku meaning andiyazi mntanoba bayagxothwa noba ithini so ndizama ukuthi ayondawo yodlala le ayonkundla yobhanxela leyana yana umjongo umntu okusapha ungafumana into yalo mntu okusapha akanayo nembeleko akanayo nentambo enkulu akanayo kwamvuma kufa uyaunderstand usiwa ngumntu nje onguwathawatha nawusenonzakale xa ninobabini welame usuka apho ujike kumlomo uyakwazi ukufana mnyama xa ubone izinto zalaa nkundla. Ndizama ukuthi ke khanizoyika izinto siyawoyika thina manzi ungaboni sisondela soyika ukufa cama